Phaio. Hwnkhe phaio. 2 din, 2, 3, 4 din wngkha neta rok phaimani. Vote ridi, vote ridi hinwi. Borokno sajak ta. Chwng norok jodi election ni age jodi current rok ongorok jodi riya hinkhai, twi bebosta khai riya hinkhai, chwng vote riya, parani borok joto vote riya hin sao ang. Nini Takhuk okra, tini chwng norokni kamio phaiwi, norokni kwbangma jwngjal wngya khe ba dukhu kosto bai pailiya. Norokni twini biyal, current, lama lamprino twiwi oroni lukurok, tong kosong tongnai lukurok jwngjal bai bisi brum brum ahai khe ma tongo hwnwi salai tongmani, obole kubui da? Kubui no, obolai twini problem, chwngni parani, current ni problem. Current ni hingkai tagiro elai machine kaisa tongo. Abo khet kheti khainani hinkhai bo thoyo khet do thoi romaya, current kwrwi, elai machine tongkhai bo kwrwi. Current kwrwi hinkhai ba bahai khe abo toi rinaisa abo harungo. Khet khaimani bo abo khet rok joto toini bagwi nosto wngwi thangkha. Ejang ek number hinkhai abo toi nungnani abo koi bosor prai sini oro 60-70 bosor wngkha. O dadu amolni se oro. Nong oro kami khajakmani bisi bwswk kakha hin? Boro? 60-70 bosor wngkha. 60-70 bosor wngnai. Norok tabukni jorao boroni twi rok nunglai tongjak? Oro nodi o phile, nodi o, nodi bari khai obo thoi manung liya chwng. Twisa nodi, Mono nodi ni? Mono nodi ni. Thoi manung liya. Koi poribar rok ka norok? Oro 40 poribar. 40 poribar ni joto oro thoi Bahai o 40 poribar ni je tong kosong tongnai lukurok bahai khe rok nukhung aji chai tonglai? Abo to joto samani khai obo kheti khaiwi sago. Karon tabuk elai machine bo current riya hinkha bahai khe salu rinai. Election ganawi phaikhe je neta hwnnai montri hwnnai rok borok election ni swkang phaiwi kok dari phai je chwngno vote o kwplai khaikhe chwng norokni je osubida tongmani abo chwng norokno puron khainai hai khe abo supungwi rinai hwnwi rok sada sapai. Sapta khai 3-4 din wngkha neta rok phaimani. Borokno sajak. Wngkha current ni SDM office o application rikha, MI office o SDM, MI ni, MI office ni SDM no application rikha. Thaka obo MDC Sanjoy Das, bini bo application rikha, current ni bagwi, toini bagwi, karon lamani bagwi. Bokrok to chini kok ekdom gonyo se khaiya hinkhai. Election swkang khe phaio, vote san phaio. Election swkang khe phaio. 2 din, 2, 3-4 din wngkha, neta rok phaimani. Vote ridi, vote ridi hinwi. Borokno sajak ta. Chwng norok jodi election ni age jodi current rok ongorok jodi riya hinkhai, twi bebosta khai riya hinkhai, chwng vote riya, parani borok joto vote riya hin sao ang. Nini bumung tamo? Robidon Chakma. দিদি, তোমরা এখান থেকে না জল খাইতে লাগে? হ্যাঁ, কষ্ট হইলে খাইতে লাগে জল। দেখো কিরকম, গাছও কিরকম। জল নদী বড় হইলে জলও পাইয়া খাই না। কই পাইয়া খাইবো এটাও জানে না। কয় পরিবার তোমরা এখানে? আমরা এখানে 33 পরিবার আছে, জল পাইয়া খাই না। এই কুয়া থেকেই জল খাওয়ান লাগে না নে? হ্যাঁ, এই কুয়ার থেকে ওই জল খাওয়ান লাগে। ইলেকশন আগে হইলে নেতা, মন্ত্রী আইয়েনি যে আমরারে ভোট দো, আমরারে ভোট দিয়া ছাড়লে আমরা ভোট জিতলে বা তোমরারে সব সুবিধা কইরা দিব কইয়া আইয়া কইনে? কয়, আর কিচ্ছু দেয় না। এরকম না জল খাইতে লাগে। প্রভাত দাংজু না কি দাংজু ভাই, এইটাও তো সব দিব কইয়া কিচ্ছু পাই না আমরা। কত বছর ধরে আপনারা এভাবে জল খাইতেছেন কাকি? অনেক বছর হইছে। এটা পাড়ার নাম? নীলমোহন কারবারি পাড়া কয়। কোন ব্লকের আন্ডারে পড়ে এটা? মনু। মনু। মনু ব্লকে। বিসি? কোন বিসি এরিয়া পড়ে এটা? কোরাটিছড়া। এই জলের ব্যাপারে আপনারা আগে কেউর সাথে কথাবার্তা করছিলেন? অনেক কইছি, অনেক কইয়া কিচ্ছু হইছে না, কাজ দিছে না। যেহেতু সামনে আসন্ন লোকসভা আর তো বেশি দিন নাই, হ্যাঁ। কয়েকদিন পরে আপনারা পাড়াতে যে ভোটের লেগে আইব, তখন আপনারা কি বলবেন এই বিষয় নিয়ে? এই বিষয় নিয়ে জলের অবস্থা কিরকম কষ্ট, এইগুলা কইতে লাগবো। আমরা জল খাইতে অনেক কষ্ট, সমস্যা। নদী বড় হইলে আর আমরা জল পাইয়া খাই না। ভোট কেমনে দিব আমরা এইবার? তাহলে আমরা ভোটও দিত না, ভোট না দিয়া থাকবো। জলও পাইয়া খাই না হইলে কষ্ট হইয়া যায়, আর ভোটও দিত না। তোমার নাম কি দিদি? উমরি চাকমা।